Hola amiguitos y amigas de YouTube, hoy les tengo un video de especial de mis suscriptores que me pidieron que le haga un slime que no sé si me va a salir. Ya me dijeron los ingredientes, que use esta marca de Ala, de detergente. Bueno, ya le he hecho un catito y voy a empezar a revolver para ver si me sale. Y ya que lo estaba revolviendo me empezó a salir que lo tengo que dejar en el freezer 10 a 15 minutos. Eso es lo que voy a hacer. ¡Basta! Sí, pues. ¡Déjate joder! Mira. Empieza a voltear y no para voltear esta cosa.